Фотографиос лэсьтӥськом, лэсьтӥмы шуса, вот, туж умой тодӥсько, тани, например, волонтёръёсын тани кытчы ветлӥськом вал. Виль фотографиос только татчы кулэ вал поныны дыр но, татын составез но воштӥськемын ини. Геннадий Матвеев но Светлана Павлова понна кык ар талэсь азьло быдэстэм ужзы туж дуно. Али тросгес дырзы Ижкарын ортче ке но, егитъёс карысь вузъёсын дышетско, сайтсы сярысь уг вунэто, выльдыны, тунсыко материалъёсын узырмытыны тыршо, уг вато, уж туж трос на. Лэсьтӥ но, жаль куштыны, отын ӧжыт фотографиосыз, трос фотографиос кулэ. Али вань, особо уг но лыдӟыло ук, фотографиос учкыло. Но хотелось бы, чтобы здесь ещё в сайте больше прозвучало людей, потому что историй людей очень много интересных у нас личностей в Ильинске. Вот это вот бы надо доработать немножко. Сайт кылдытон мылкыдзэс та дышетӥсьсы Анжелика Павлова ик бурдъяз на. Озьы егитъёслэн малпанзы бадӟым, тунсыко ужлы пӧрмиз. Мальчик хороший подвернулся, Геннадий, очень инициативный, очень добрый мальчик. И вот вместе втроём мы, наверное, его создали. Вместе разрабатывали, какие будут страницы сайта. Черкогуртлэн кылдэмез, гуртысь дано но тунсыко адямиос, туспуктэмъёс. Ваньзэ табере одӥг интыысь тодыны луоно. Шаерысьтымы тросэз гуртъёс таӵе сайтэн ушъяськыны уг быгато, нош Ильинск яке удмурт сямен Уча гурт быгатэ. Материал мон кема ӧй люка, малы ке шуоно, проект уже мукет пиналъёс но гожтӥзы ке вал, мон просто ӵош люкай ваньзэ и библиотекаысь учкылӥ, сэре соослэсь бичамъёссэс, архивный документъёссэс. Материал бон быдэс школаен люкамын. Котькуд класслы поисковой уж сётэмын вал. Соин ик со поисковой ужъёсты огазеямы, ужамы на соя, тупатъямы, и кылдӥз тӥни сыӵе быдэс уж. Егитъёслэн ужзы огъя Россиын элькун конкурсъёсын дунъямын вал. Россия вожвылъяськонын пыриськемзы понна сертификат гинэ басьтӥзы ке, элькун конкурсын кыкетӥ, куиньметӥ инты. Со ӧвӧл-а ужлы дунъет? Матысь дыре ини сайт, оло, видеоматериалъёсын узырмоз. Геннадий монтаж борды басьтӥськыны малпа, нош Светлана дышем сямен иворъёс бордын ужалоз. Соку бадӟым историен гурт туала улонэныз но тунсыко луоз. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.